simang sing dongan ke ayo thaise bai bo thai re jaka hale khum khagi to khang nai thongma no khum. Hello guys, welcome back to my channel Hanhalam Suban channel o ke tabung kitang nok bisingo room ni color bai ani dress matching gitu ke tabung ang samu khai payo sarik ni kita bang tui off khlaina thangna nai dong ta motor off khlaina ni ani tui ko balti pungui ke sapu yang obo pungjak kita bang motor off khlaina ni thangai dong. Ini satung tung mani marang suka ekdom salu sian motor hangke teki se bito siklai ani motor abun bagang himui ma phayu hasal sapai ang o jaga wa ani agini nok samo ani nok sam o jaga on tong tong mane ang ipnar thang pa chata kita bang o jaga on ani motor yang gani kol hangke motor op khane sekang ani moso blati kaijak tong o jaga o tiki salunai moso blati bo bolong to hai ko mui turok ase tong nusi nukjagli moso blata sektor baikha o jaga o kaijak ta uje wafi kojak jaga moso kaijak hingke obono tabuk tui kisa saringni lui kelang sinai tui luya koi motor off khai sini watu wayan baga hakran kran jak hingke tui lui ma tono omo khna hangke poriskar chi khai mari sini kisa omo kitam thima kahin dong sa khangsa o jaga bo poriskar khai ja जोंहा सोरतong yani bagui tukuna pro logo se phaijago tui rok samung ke data petang dong ke tui lubai kha iko ni siri bega wa sino wati wa ma khai ke andro so thaise sikon je thai to horo ko musuk sama ni bagui belai rok ri simang sing dong andro so ke ayo thaise bai bo thai re jaka hale ani kangrong rok asai tong ba kha kena sidi kangrong bo sasai tongkha kangrong bo sasai tongkha ke mu phrai bo chikon asai tongkha ke kaise koisuka blai se buduk se logi tongkha sakomura mo o jaga mu phrai asai jak mangsi ko chikon taklai mu phrai asai sukoe orote bango pura brungsa omkha ang sosa kaimani sosa besar asai kha mu phrai besar asai kha kun chap simaliya sosa kaimani mu phrai besar mangsi male sosa kai ta ma saya da mu dang kha mu sosa ngan jaga tai lengsa omole sosa na asai khai ko omole sosa besar na asai tuiluno nang to hota tuiluno ma karan thangar ge ko pai belu klang luan tesi sari ko ni dragon taklai buthai da thaino sema to buthai thai ke a buthai thai abo bar kha kabang ma no haipe no buthai thai se pun toru ya yango mo chikon oro botse jai kaine nang to hotai kolai chowi rok tong bai kha taklai to bubar to barnai buthai kita thaino sainya motor off kelang sinai ta current thang pai kha hingke tabuk hingke ang kisa berai tongonai
boro beranya hangke ani best friend khoroksa tongo mana ani nana ta nana phano bani belek ni best friend hangke bo mian simi tamo baka srangya mi horobo sinogo srapsa phaikebo mogui tongphayo mana aram nangjak ta hingke tini bobai tabu kisa thangui tongai granai bobai kisa kogrok sawui bono baka srangui toni granai hingke logiwo khoroksa chungma malong naigena mami thara thangno haike sung tabuk lamao himlaijak tubi haimangka eber kun mote pura gondak asir man asir kena kaima kam khairi aku tukuri musri tu nangka langka dasa abon bang kai himlai tonglai ta sung lamao utur duar nasik lai himlai tonglai nongkore haike bingket ni bino no phanya ni phaimata sung tanggai kheto thanai ta aro bathak ya anti ediba kheto talang hath liye bol re riba raja ni gate kahin khomo amsa ke tor kha char tinta da chartan chime hanya ni bo nasing bon ha himta hangka biang kheton chau thanda aram nango oi tamu marang kha kalbari tong mala yang sakawa ban thalai ta ani musu biang ba hadeng ke kheto hingke kuaisai ma thangsina hima kokta hamju samirisi kifilan hangka olorok kifilke bai chanasa kuaisai kheto thalai chidai sing goyang thai kera godo adang sing tabu kheto sok pai kya salase khapka aiko musu nani thamke janja ja tukoni musuk oh sini kami ni lama bazar lama ta yang thangka mami yang thana yang tamse khaprum tongno are nai thuksu ko bubar bulai bulai krikhe baro bata bo sino asidi salol dan ba nyu geta nai thukmani khum khagi tu khang nai thungma no khum nogo tlang thane amona ai khum khak tu kha tomin tomung musurok nungmai abo soitan tomi yahane yang mami bijing tong sabai bo Tommy, ay bora jatang khak tu de. Khetaro ko besek tong thok. Hadli bodli krei no. Hai thangka. Tommy. Tommy. Anh Tommy đi phịch lang thakam musu.
जेखेथ' फायै मामि बिजि थांमानि जों साइसे मालि आइखौ फाइबाय खेताखौ फट' बुजागै टमेट' जों बायनो साल बुरुम बुरुम न बाबु फांलायसे दे नायथं नं दङ बिन बुबार मेराम नति रिरिखा नायथक दङ बुबार गुरी तेरी ini masino najuk suka mo do tajin ga kiti jongla foto punya ka musuh guna ko thara musuh jak to hada ko dihi padu kulo ko tong tong nang ho oi na klek sa ba yung ang bono si nasik tong ka an kumna naik iya asraro na jamri khapon phung de hai jawa clear deh orang tuh tadi prince sebelah kumdan aja ke prince angka bener masih sini hari ini masih mau kah